Baik, kita mulakan Surah Yunus. Surah Yunus mulai daripada ayat 11. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau dan jikalau yu'ajjilu, ia segerakan, Allahu oleh Allah, linnas bagi manusia, asyarra akan kejahatan, istajalahum, permintaan segera mereka, bil khair dengan kebaikan, laku dia, nescaya telah diputuskan ia, kepada mereka, ilaihim, kepada mereka, ajaluhum, oleh ajal mereka. Fanadharu, maka kami biarkan, alladzina, akan orang-orang yang, la yarjuna, tidak mereka mengharap, liqa'ana, akan pertemuan kami, fi tughyanihim, dalam kedurhakaan mereka, ya'mahun, mereka buta meraba-raba. Semak semula. Walau yu'ajjilullahu linnasi syarra, dan jikalau ia segerakan oleh Allah bagi manusia akan kejahatan, istijalahum bil khair, permintaan segera mereka dengan kebaikan, laku dia ilaihim ajaluhum, nescaya telah diputuskan ia kepada mereka oleh ajal, akan ajal mereka. Jadi naib fa'il kepada kudia. Nescaya telah diputuskan ia kepada mereka akan ajal mereka. Apa maksudnya? Kalau orang-orang musyrikin ini, dia minta kejahatan itu, kejahatan ini yang dimaksudkan ialah azab. Dia minta supaya segerakan turun azab. Macam mana dia minta kebaikan? Ya, nescaya kalau diputuskan ataupun Allah perkenankan, habislah ajal mereka. Ya, matilah mereka. Ya. Itu maksudnya. Terkadang orang musyrikin ini dia tak fikir panjang. Dia minta supaya Nabi SAW turunkan azab. Minta kepada Allah supaya Allah turunkan azab. Ya. Nak minta cepat turunkan azab. Dia tak percaya. Ya. Sila turunkan, dia minta supaya dicepatkan turun azab. Macam mana minta kebaikan, macam itulah permintaan minta azab. Kalau Allah tunaikan, habislah ajal mereka. Itu maknanya. Ya. Fanadharul ladzina la yarjuna liqa'ana, maka kami biarkan akan orang-orang yang tidak mereka mengharap pertemuan kami. Maknanya terkadang Allah Ta'ala tidak
tunaikan permintaan mereka. Tujuannya, ya Allah biarkan mereka. Fi tughyanihim ya'mahun. Mereka buta meraba-raba. Mana sampailah kepada ajal atau matinya dalam keadaan terus buta dalam kesesatan. Tak nampak jalan untuk kembali kepada Tuhannya. Terkadang begitulah ya, yang dapat yang kita lihat. Allah kadang panjangkan umur. Dengan dipanjangkan umur tadi, ya kononnya Allah sayang dia. Dibagi lagi kesehatan, kononnya Allah sayang dia. Sedangkan mereka terus mengabaikan, melupakan Allah Ta'ala. Ya, dengan tidak melakukan hak-hak sebagai hamba kepada Allah. Sepatutnya, ya dipanjangkan umur tadi, Allah memberi kesempatan untuk membanyakkan lagi kebaikan-kebaikan atau ibadat kepada Allah. Tetapi dipanjangkan umur menambahkan lagi dosa, menambahkan lagi kedurhakaan. Ini yang kadang ya Allah biarkan mereka biar terus bergelumang dengan kesesatan, kelalaian, sehingga sampai ajalnya ya, dia pun menyesal. Ya. Kalau tahu dulu ya aku beriman. Kalau tahu dulu aku beramal soleh. Tapi tidak ada artinya lagi. Ya. Dalam ayat ini kita ada jumpa perkataan rubai ya. Ajala yu'ajilu, yang ayat pertama yang mula-mula tu, walau yu'ajilu ya. Jadi itu madinya ajala. Ajala ya. Itu 4 huruf. Ajala yu'ajilu. Ini wazan 2. Kalau wazan 1 ajala yu'jilu. Ya. Nah, kalau nak dibuat wazan 3, ajala panjangkan ajala yu'ajilu. Ini rubai ya. Ia segerakan oleh Allah. Itu mana yu'ajilu tu ya. Baik, sambung lagi ayat yang ke-12. Wa iza, dan apabila. Dan apabila masa telah menyentuh ia. Al-insana, akan manusia. Ad-duru, oleh bahaya. Da'ana, telah menyeru ia kepada kami. Telah menyeru ia kepada kami. Lijanbihi, keadaan berbaring. Itu kita maksudkan saja ya, keadaan berbaring. Kalau dia punya harfiah ni, lijanbi ni, dia bagi rusuk hitunya, bagi rusuknya. Nah itu yang dimaksudkan ialah berbaring ya? Nah, bagi rusuknya. Nanti tak faham pula bagi rusuknya. Jadi kita maksudkan terus ya, keadaan berbaring ya. Au qaidan, atau duduk. Au qaiman, atau berdiri. Falamma, maka manakala. Kasyafna, telah kami hilangkan. Anhu, darinya. Durrahu, akan bahayanya.
marra, telah lalu ia. Ka'alam, seolah-olah tidak. Yada'una, ia menyeru akan kami. Ila durin, kepada bahaya. Massahu, telah menyentuh ia akannya. Kazalika, seperti itulah. Zuyyina, telah dihiaskan ia. Lil musyrifin, bagi orang-orang yang melampaui batas. Makanu, apa yang adalah mereka. Ya'malun, mereka kerjakan. Baik, saya masuk mula. Wa iza masal insanu durru, dan apabila telah menyentuh ia akan manusia oleh bahaya. Da'ana li janbihi, telah menyeru ia kepada kami keadaan berbaring. Au qa'idan, atau duduk. Au qa'iman, atau berdiri. Ini nak menunjukkan sifat manusia, ya, terutama manusia yang kafir. Ya, bila ditimpa oleh bahaya, contohnya sakit atau kefakiran, ya, pada masa itu dia menyuruh Allah Ta'ala. Ya, yang pertama, ya, kalau sakit, dia minta supaya disembuhkan, cepat disembuhkan. Kalau fakir, sudah tentu apa yang diminta ialah kecukupan atau kekayaan. Siang malam, ya, sama ada berbaring, duduk, ataupun berdiri. Ya. Bukan saja orang kafir, kadang orang yang beriman yang lalai pun macam itu juga. Ya. Bila ditimpa hal ini, keadaannya pun sama. Ya, mintalah kepada Allah siang malam, berdoa kepada Allah. Ya, tak cukup sendiri untuk berdoa. Ya, hantar ke WhatsApp, hantar ke grup, minta semua tolong doakan supaya, ya, cepat sembuh. Ya. Jadi, ya, keadaannya macam tu manusia ini atau insan ini. Ya. Falamma kasyafna anhu durrahu, maka manakala telah kami hilangkan anhu darinya, durrahu akan bahayanya, marra ka'allam yada'una, telah lalu ia seolah-olah tidak ia menyeru akan kami, ila durin massahu, kepada bahaya telah menyentuh ia akannya. Maksudnya, contohnya, kalau sakit, dah sembuh daripada sakit, ya, seolah-olah dia lupa. Ya, lupa yang dia ketika sakit menyeru Allah siang malam, dia lupa. Ya, bila dah dihilangkan, ya, kesakitannya tadi, atau kesempitan atau kefakirannya, ya, Allah telah memberikan kecukupan, kekayaan, oh, lupa diri dah. Lupa diri kepada yang memberi kekayaan atau kecukupan, yaitu Allah. Seolah-olahnya macam, ya, berlalu begitu saja. Ya, berlalu begitu saja, tak sedar. Tak sedar yang ketika itu dia meronta-ronta, minta kepada Allah, sama ada kesembuhan ataupun kecukupan. Terkadang juga, ya, orang, ya, yang naik
kapal ataupun bahtera di lautan, ya, untuk menuju ke satu destinasi, ataupun ya kapal udara. Ya, apa yang diminta? Sudah tentulah pada masa itu dia tidak ingat kepada yang lain, melainkan ingat hanya kepada Allah, minta selamatkan sampai ke tempat yang dituju. Ya. Ingatan itu cukup kuat. Ya. Hanya memohon keselamatan daripada Allah Ta'ala agar sampai ke tempat yang dituju. Tapi bila dah sampai ke tempat yang dituju, dia lupa macam mana ingatan dia ketika dia dalam keadaan mohon keselamatan, mohon keamanan. Tapi bila dah sampai tempat yang dituju, dia lupa untuk bersyukur kepada Allah. Kazalika zuyina lil musrifina ma kanu ya'malun, seperti itulah telah dihiaskan ia bagi orang-orang yang melampaui batas apa yang adalah mereka kerjakan. Macam itulah keadaannya. Ya, orang yang melampaui batas, ialah orang-orang musyrikin. Ya, macam itulah sifatnya. Tapi ada sebahagian juga yang dikatakan orang yang beriman yang lalai pun macam itu juga sifatnya. Jadi ini ayat memberi peringatan kepada kita, supaya kita dalam keadaan senang ataupun susah, sehat ataupun sakit, jadikanlah kedua keadaan yang sama, iaitu jangan lupakan Allah. Itulah yang berjaya. Baik, ayat yang ke-13. Walaqad, dan demi sesungguhnya, ahlakna, telah kami binasakan, al-qurun, akan umat-umat, min qablikum, daripada sebelum kamu, lama manakala zalamu, telah zalim mereka, waja'athum, dan telah datang ia kepada mereka, rusuluhum, oleh rasul-rasul mereka, bil bayinat, dengan beberapa keterangan, wa ma kanu, dan tiada adalah mereka, liyu'minu, supaya mereka beriman. Kadzalika, seperti itulah, najzi, kami balas, al-qauma, akan kaum, mujrimin, orang-orang yang berdosa. Semas mula. Walaqad ahlakna, ahlaknal quruna, dan demi sungguh telah kami binasakan akan umat-umat. Kurun ada masa kadang mana kurun, kadang ada masa mana umat, tapi di sini dengan mana umat, umat-umat. Min qablikum, daripada sebelum kamu, lama zalamu, manakala telah zalim mereka, waja'athum rusuluhum bil bayinat, dan telah datang ia kepada mereka oleh rasul-rasul mereka dengan beberapa keterangan. Maknanya, untuk peringatan penduduk Mekah ketika ayat ini turun, untuk memberi peringatan kepada penduduk Mekah yang kufur. Ingat, Allah telah binasakan umat-umat sebelum kamu, yang mana mereka berlaku zalim. Rasul datang kepada mereka membawa bukti-bukti keterangan yang nyata. Wa ma kanu liyu'minu,
dan tiada adalah mereka supaya mereka beriman. Apa maksudnya? Mereka tidak beriman. Tidak mau percaya dengan rasul-rasul itu. Kazalika nazzil qaumal mujrimin. Seperti itulah kami balas akan kaum orang-orang yang berdosa. Mana kaum yang berdosa ni kaum yang kafir. Ya akhirnya Allah balas, Allah binasakan mereka. Dan Allah selamatkan Rasul dan pengikut-pengikut Rasul. Ayat 14, summa. Kemudian. Ja'alnakum telah kami jadikan akan kamu. Khalaif. Khalifah. Khalifah. Bracket pengganti. Ya. Fil ardi. Di bumi. Mim ba'dihim daripada sesudah mereka. Linan zura supaya kami lihat. Kaifa bagaimana? Ta'malun kamu kerjakan. Baik. Summa ja'alnakum. Kemudian telah kami jadikan akan kamu. Khalaifah akan khalifah fil ardi di bumi. Mimba diem daripada sesudah mereka. Maknanya sesudah mereka yang dibinasakan. Allah jadikan kamu yang mengikut rasul-rasul tadi menjadi khalifah atau pengganti mereka di bumi. Linan zura kaifa ta'malun. Supaya kami lihat bagaimana kamu kerjakan. Jadi Allah perhatikan ya apa yang kamu kerjakan. Ya. Adakah kamu ya membenarkan rasul-rasul? Adakah kisah-kisah yang diceritakan itu menjadikan iktibar buat mereka? Itu ya ayat-ayat peringatan. Ayat yang ke-15, wa iza dan apabila tutla ia dibacakan alaihim atas mereka ayatuna akan ayat-ayat kami bayyinat beberapa yang terang. Qala telah berkata ia allazina oleh orang-orang yang la yarjuna tidak mereka mengharap liqa'ana pertemuan kami iti datangkanlah oleh engkau bi Qur'anin dengan Quran ghairi haza selain ini atau badilhu tukarkanlah oleh engkau akannya kul katakanlah oleh engkau ma yakunu tiada ia ada li bagiku bahawa ubad dilahu aku tukarkan akannya min tilqa'i nafsi sekali ya min tilqa'i nafsi
dengan kemahuan diriku. Min tilqa'i nafsi, dengan kemahuan diriku. In tiada, attabi'u aku mengikut, illa melainkan, ma yuha, apa yang ia diwahyukan, ilayya kepadaku. Ini sesungguhnya aku, akhafu aku takut, in jika, asaitu telah derhaka aku, Rabbi akan Tuhanku. Azaba akan azab, yaumin hari, azim yang amat besar. Biasa mas mula ya. Wa idza tutla alaihim ayatuna, dan apabila ia dibacakan ke atas mereka akan ayat-ayat kami, bayinat, beberapa yang terang. Maknanya bila Al-Quran ini dibacakan ya oleh Rasul kepada mereka, apa ya penerimaan mereka? Qala allazina la yarjuna liqa'ana, telah berkata ia oleh orang-orang yang tidak mereka mengharap akan pertemuan kami. Dia kata apa? Itina bi Qur'anin bi ghairi hadza aw baddilhu, datangkanlah oleh engkau akan dengan Quran selain ini atau tukarkanlah oleh engkau akannya. Ya, Quran dah turun, dibacakan kepada mereka. Ya, mereka minta supaya ya datangkan Quran lain selain daripada ini wahai Muhammad, atau engkau tukar ya yang lain. Itu dia punya penerimaan. Ya, suruh minta tukarkan. Ya. Macam kita dengar ya, Quran ni banyak telah ditafsirkan oleh ya ulama-ulama yang muktabar dahulu. Kita hanya merujuk kepada mereka. Tapi ada juga orang yang ya kurang ahli dalam bidang ya Quran ini atau tafsir ini. Ya, mereka ya minta supaya Quran ditafsir semula. Ya. Jadi kalau Quran ditafsir semula tu, ya, nakkan apa? Supaya mengikut hawa nafsu seseorang. Ya. Ataupun mana yang haram suruh halalkan. Nah, macam tu ke? Ya. Jadi ya, kalau kita baca ayat ini, ya banding-bandingkanlah. Jangan kita hanya fikirkan, oh ini ya hanya orang musyrikin saja. Ya, jangan ya, sebab tafsiran ayat Quran ini ya bukan hanya ya orang dahulu saja ya, tapi dia ya sesuai setiap zaman, baik dulu, sekarang ataupun akan datang. Ya. Itulah kelebihan Al-Quran. Ya. Jadi mereka minta supaya Quran itu ditukar, diganti dengan yang lain. Ya, kalau sekarang kita dengar apa? Tafsirkan lagi, tafsirkan semula. Macam tu. Ya. Tafsirkan semula.
untuk mengikut hawa nafsu seseorang. Itu ya rosaklah. Kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, ini jawapan wahyu. Ma yakunu li an ubaddila min tilqa'i nafsi. Tiada ia ada bagiku bahawa aku menukarkan akannya dari menurut menurut kemahuan diriku. Itu Nabi suruh menjawab demikian. Aku tidak boleh nak menukarkan dia menurut kemahuan diriku, menurut kehendak hatiku, tak boleh. In attabi'u illa ma yuha ilayya. Tiada aku mengikut melainkan apa yang ia diwahyukan kepadaku. Aku hanya mengikut apa yang diwahyukan Allah kepadaku. Aku tidak boleh menukar-nukarkan selain daripada apa yang aku perolehi. Inni akhafu in asaitu rabbi azaba yaumin azim. Sesungguhnya aku takut jika telah menerhakai aku akan Tuhanku, akan azab hari yang amat besar. Azab di sini jadi maf'ul kepada akhafu. Jadi dia kalau ikutkan harfiah ni macam pelik sikit kan. Jadi tengok kepada nahunya, akhafu azaba yaumin azim. Sesungguhnya aku takut akan azab hari yang amat besar jika aku telah menderhakai akan Tuhanku. Itu dia punya susunan nahunya. Inni akhafu azaba yaumin azim in asaitu rabbi. Macam tu. In asaitu rabbi. Itu dia punya mafhum dia. Kalau kita harfiah tu macam pelik sikit. Sesungguhnya aku takut jika telah menerapkan aku akan Tuhanku, akan azab hari yang amat besar. Jadi tengokkan kepada akhafu maf'ulnya azaba. Akhafu azaba yaumin azim in asaitu rabbi. Jika telah menerapkan aku akan Tuhanku. Sesungguhnya aku takut akan azab hari yang amat besar, yaitu hari kiamat, jika aku menderhakai akan Tuhanku. Ini jawapan wahyu. Bukan Quran ini sewenang-wenang sesuka Nabi atau kehendak Nabi, mengikut hawa nafsu Nabi untuk menukar-nukarkan dia. Sebagaimana permintaan orang-orang musyrikin. Nabi menyampaikan apa yang diwahyukan. Kalau itulah yang diwahyukan, Nabi sampaikan. Bukti perkara-perkara yang mengenai tentang diri, rumah tangga Nabi, isteri Nabi. Kalau kita ibarat kita membuka pekung di dada, atau membuka pekung sendiri, tapi oleh kerana wahyu, Nabi tak sorokkan, tak sembunyikan, walaupun menyentuh pribadi isteri-isterinya, walaupun menyentuh pribadinya, ataupun keluarganya, Nabi nyatakan juga. Nabi tak sorokkan. Itulah sifat Nabi bersifat tabligh, iaitu bersifat menyampaikan, tak ada nak sembunyikan. Baik, kita nak semak sorof. Tak tahu sempat salin ke tidak. Saya hantar pun dah lewat. Sengaja hantar lewat siapa yang rajin. Nak tengok siapa rajin. Saja hantar lewat. Siapa yang rajin buat. Kita buat saya makan. Mana ni? Sekejap. Okey. Buka mic. Yang kita pelajari ni, iaitu tasriful misal.
Ini di antara huruf-huruf mu'tal ya. Huruf-huruf mu'tal ni ya, dia berada kadang di awal, kadang di tengah, kadang di akhir ya. Jadi ya, keadaan mu'tal ni memang rumit lah. Kalau kita ya tak belajar, ya memang lagilah kita tak tahu ya. Jadi artinya ya, hal mu'tal ni ataupun pelajaran sorof berkaitan mu'tal ini memanglah ya, pening juga kalau tak biasa ya. Sebab mu'tal maknanya pun lemah ya. Jadi ya, kedatangan huruf ini telah melemahkan fi'il. Jadi oleh itu ya, macam mana kaedah-kaedah mu'tal dengan sahih. Sahih ni mudah sebab sahih ni dia tak hilang. Ya, huruf tu tak hilang. Tapi mu'tal ni ya, dia akan hilang ya. Satu ketika bila dia masuk wazan sekian-sekian, dia dah hilang ya. Jadi sebab itu ya, mu'tal ni ya, kita kena ketahuilah. Mu'tal ni ada 3, tak lari daripada 3 ya. Pertama ya, dikatakan sebagai alif, yang kedua waw, ketika ya, alif waw ya. Ini salah satu ya, kalau fi'il dimasuki oleh salah satu ini ataupun ya, ada dua-dua, dikatakanlah fi'il itu sebagai fi'il mu'tal ya. Mu'tal ni maknanya sakit, lemah ya. Jadi fi'il itu sudah jadi fi'il yang sakit atau fi'il yang lemah ya. Baik, sekarang ni kita bincangkan tentang tasriful misal, iaitu mengenai tentang mu'tal yang di awal mu'tal di awal, mengikut daripada bab min bab ya, fa'ala yaf'ilu. Fa'ala yaf'ilu ya, satu wazan yang direka untuk memudahkan penggunaan huruf fi'il sebenar ya. Jadi kalau fa'ala sebenarnya tak ada yaf'ilu, fa'ala yaf'alu, itu yang sebenar. Tapi kalau yaf'ilu tu makna direka yaf'ilu untuk menjadikan wazan yang kita jumpa tu sesuai dengan barisnya ya, ke bawah. Jadi model lah dia, jadi model ya. Itu dia kata wazan. Okey. Sekarang kita ambil 1 2 3 4 5 dulu. Wazan dia kita gunakan fa'ala yaf'ilu fa'lan. Nombor 3 ni fa'lan ni masdar ya, jangan ikut. Maknanya jangan ikut wazan masdar tu, mana yang diberi, gunakan masdar itu. Jadi kita letakkan fa'lan. Sebab masdar ni dia tak sama ya. Kemudian nombor 4 if'il. If'il ni kenapa di bawah? Sebab ikut yaf'ilu, if'il. Kemudian la taf'il, ya, mengikut if'il. Jadi sekarang ni perkataan yang kita nak pelajari perkataan wasola. Wasola maknanya sampai. Jadi kita ikut wazan asal wa sod lam. Macam mana bunyinya? Wasola sama dengan fa'ala. Yaf'ilu yausilu. Kemudian masdarnya wusulan. Tak boleh waslan. Wusulan. Ya, ikut masdar yang dibagi. Amarnya if'il, ikutlah alif waw sod lam, yusil. Ya, yusil. La tausil amar, nahinya. La tausil. Ini ketika dia ikut wazan tanpa membuang waw. Faham ya? Tanpa membuang waw. Kemudian bila dah jadi, yang jadi atau yang tertulis dalam buku-buku, ya, dia bagaimana pula? Ini yang bila dah jadi, ya, wasola kita tak boleh buang waw tu, tetap fi'il madhi wasola nak menunjukkan waw itu adalah huruf mu'tal. Bila mudhari', ya, yausilu asalnya yausilu, dia jadi yasilu. Ya, yasilu, jadi dibuang waw tu. Jadi wasola yasilu. Ya.
Masdar samalah wusulan. Tak ada pertukaran. Amar dia yusil. Jadi sil saja. Sebab apa? Wa tu huruf mu'tal kena buang ketika amar. Jadi bunyinya sil. Ya. Nahi mengikut amarnya, kalau dia tak ada waw, tak adalah la tasil. Sama sil, la tasil. Tambah lam alif dengan ta saja. La tasil. Asalnya la tausil. Yang dikatakan ikut wazan ni, kita tak membuang langsung huruf mu'tal tu. Yang penting, ia macam mana bila jadi. Bila jadi, itulah yang akan jadi tulisan. Yang akan jadi tulisan dalam buku-buku. Kita tidak akan jumpa nanti tulisan dalam buku yausilu, ilmu mudhari' yausilu, tak ada. Dalam tulisan, dalam Quran dan sebagainya, kita akan jumpa yasilu. Tak ada yausilu. Ini nak memberitahu asal usulnya tanpa membuang huruf mu'tal, macam itulah ikut wazan yang sahih. Yang sahih mana? Fa'ala itulah. Ya. Jadi saya ulangkan, wasala yasilu wusulan sil la tasil. Itu yang jadi. Okey. Wazan lagi. 6, 7, 8, 9, 10. Isim fa'il, isim maf'ul, makan, zaman, alat. Ya, jadi saya tak tulis lagi. Ya, agak-agak ikut awal-awal macam tu. Ya. Isim fa'il. Tanpa membuang ikut wazan, ya, daripada wasala tadi, ikut wazan tanpa buang huruf mu'tal. Wasilun, fa'ilun, sama. Maf'ulun, mausulun, sama, tanpa membuang. Maf'ilun, mausilun, maf'ilun, mausilun, mif'alun, miusolun, tanpa membuang huruf mu'tal. Okey. Kemudian apa jadi? Bila dah jadi, wasilun, wazannya wasilun, tak buang pun, sama. Sebab wazan yang bunyinya sama. Wasilun, fa'ilun. Ya. Mausulun, maf'ulun. Ya, sama, mausulun juga. Ya. Kemudian isim makan, ya, makan, mausilun, tanpa membuang. Mausilun, alat makan, zaman, sama. Tapi bila alat bunyi mi, maka kena sesuaikan dengan ya. Tak boleh miu solun. Mi solun. Ya, setimbang dengan mif'alun, mi salun. Jadi hanya pertukaran pada huruf pada isim alat. Mi sesuai dengan ya. Ya, kalau mau masih boleh bunyi waw lagi, mau. Ya, boleh bunyi waw lagi, ya. Okey. 11, 12, madi majhul, mudhari' majhul. Madinya madi majhul fu'ilah. Mudhari' majhul yuf'alu. Jadi ikut wazan wusila, wasadlam wusila. Ya, mudhari' majhulnya yuf'alu, yusalu. Jadinya sama juga. Tak membuang apa-apa sebab ya rentak bunyinya yang tidak perlu mengubah. Jadi wusila yusalu. Jadi yang penting dalam bab mu'tal ini perlu diingatkan yang berubah, ya, pada mudhari', ya, mudhari', ya. Kena tanda tu mudhari', kemudian amar, nahi, mudhari', amar, nahi, kemudian isim alat. Isim alat. Isim alat. Itu yang berubah. Sebab itu bila dia jadi fi'il amar, kena tahu tu. Bila jadi fi'il amar, mu'tal akhir ni akan hilang. Ya. Itu peranan kalau jadi fi'il amar. Okey. Tengok pada waqafah. Nanti. Kita ambil wasala dulu. Maknanya sampai, ya. Baik. Wasala maknanya sampai. Itu adalah kata dasar. Kalau madi apa wasala? Maknanya telah sampai ia. Yasilu, ia sampai. Wusulan, penyampaian. Sil,
sampailah oleh engkau. La tasil, jangan engkau sampai. Wasilun, yang sampai. Mausulun, yang disampaikan. Mausilun, tempat sampai. Mausilun, masa sampai. Masa sampai. Misolun, alat sampai. Wusila, telah disampaikan ia. Yusolu, ia disampaikan. Okey, sekarang latihan dia ada dua. Waqafa, waqfan. Waqafa, waqfan. Waqfan tu masdar ya. Jadi waqafa tu madi. Mutal awal, iaitu waw tu. Dengan mana waqaf atau berhenti. Ya. Waqaf. Waqfan. Jadi waqafa madi ya. Waqfan dia punya masdar. Yang kedua wazana, masdarnya ada dua, waznan atau zinatan. Maknanya menimbang. Ya. Okey, cuba buat waqafa mengikut wazan fa'ala tanpa membuang huruf mu'tal dulu. Tanpa membuang huruf mu'tal. Waqafa mudhari'nya yauqifu, masdarnya waqfan. Waqfan. Amar yuqif. Yuqif. Nahi la tauqif. Ini tanpa membuang huruf mu'tal. Kalau kita dah buang huruf mu'tal dah jadi macam mana? Kalau wasola tetap wasola. Wasola tetap wasola. Mudhari'nya wasola pula. Sorry. Waqafa, sorry. Wasola pula. Waqafa. Mudhari'nya yaqifu. Masdarnya waqfan. Masdar ikut yang dibagi, waqfan. Amar kif. Ya. Kif maknanya waqafkanlah. Berhentilah. Ya. Kalau berhenti mana berhentilah. Ya kif. Nahi la takif. La takif diikut. Ya. Okey, untuk isim fa'il, isim maf'ul dah sampai isim alat. Kalau waqafa wazan fa'ilun. Waqifun. Kalau maf'ulun mauqufun. Maf'ilun mauqifun. Maf'ilun mauqifun. Mif'alun miuqafun. Ini tanpa membuang miuqafun. Sekarang ni yang jadi waqafa kalau fa'ilun waqifun. Maf'ulun mauqufun. Maf'ilun mauqifun. Maf'ilun sekali lagi mauqifun. Mif'alun miqafun. Okey, wazan untuk majhul ya. Fu'ila wuqifa. Yuf'alu yuqafu. Ya, wazan dan ikut wazan jadi sama. Ya. Jadi sama. Jadi tak ada perubahan untuk dibuang ya, atau untuk diganti. Okey, ni untuk waqafa. Untuk wazana fa'ala. Ini ikut wazan ya, ikut wazan. Wazana
Mudhari'nya yaf'ilu, yauzinu. Masdar fa'lan, waznan, amar, if'il, iuzin. Iuzin. Ah, iuzin. Ah, berputar lidah. Berputar lidah. La taf'il. La tauzin. Okey. Kalau jadi macam mana? Fa'ala, wazana, yaf'ilu, yazinu. Jadi yang jadi ni yang penting ni. Yang jadi tu yang penting. Yazinu. Masdarnya fa'lan, waznan. Waznan. Ya. If'il, zin. Zin tu mana? Timbanglah oleh engkau. Zin. Timbanglah oleh engkau. Macam tu ya. La taf'il. La tazin. La tazin. Ya. Okey. Kemudian isim fa'il, fa'ilun, wazinun, maf'ulun, mauzunun, maf'ilun, mauzinun, maf'ilun, mif'alun, miuzanun, miuzanun. Kemudian setelah jadi fa'ilun, maf'ulun, maf'ilun, maf'ilun, mif'alun, mizanun. Ini pertukaran dia jadi ya, mizanun. Kemudian majhul, fu'ila, wuzina, yuf'alu, yuzanu. Artinya ya wazan dan ikut wazan sama, ya. Okey ya, tafsir misal ni ya, saya akan hantar contoh lagi ya, 2-3 lagi untuk buat latihan. Kemudian kita akan sambung kepada muktal yang lain. Ya, jadi ada latihan lagi yang saya akan hantar nanti, iaitu masih lagi muktal yang di awal ya, untuk buat latihan lagi supaya membiasakan perubahannya ya. Baik ya, sampai situ dulu untuk hari ini. InsyaAllah kita akan sambung lagi. Sadaqallah. Okey. Ya. Mudhari, masdar ikut yang dibagi. Amar, nahi. Jadi mudhari, amar, nahi, alat. Alat. Ya. Jadi yang akan datang ni, yang saya bagi contoh ni, tak perlu buat yang ikut wazan. Buat terus jadi. Buat terus jadi. Ya. Yang terus jadi tu. Jadi yang dua ni ikut wazan. Yang dua ni latihan ni kena ikut wazan biasa, tapi setambahan yang saya bagi ni buat terus jadi. Terus jadi, jangan buat ikut wazan lagi. Ya. Okey, insya-Allah jumpa lagi. Ini Dal Yasin siapa ya? Dal Yasin. Tak tahu. Tak kenalkan diri. Ya wadad apa dia? Lam mim alif ain. You apa tu? Ya. Saya pun tak boleh baca. Ya. Ya.
Apa tuh? Ya? Nah, siapa ya? Boleh kenalkan diri tak? Tak ada. Tak. Ah, Dahlia Yasin tu apa? Kemudian yang bawah tu apa? Tulisan dia. Ya, ha, hmm, lam mim alif ain. Ini dua muktal dua ni kawal. Awal ada dua muktal. Ya, awal dengan waw dah dua muktal tu. Ya. Ah, tak apa. Ah, dia tutup suara. Suara tutup, tak kenal. Ha? Said Amir. Oh. Said Amir bukan JI ke? Nah, dia buat ringkas. Okey. Okey, alhamdulillah. Okey ya, okey baik. Terima kasih. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala